Živistów zo školy a máme tu hneď dvoch debilov, ktorí sa začnú na chvíľočku oblievať. Aha, pozri, prídeš. Neopovedz sa ty kokoti. Kokoti priamo v prenose. Baga na to. Počkaj. Chceš to lásku, či máš tak chceš? Tak, co to se dá piči? Nie! Prestav. Nie, nie! Kokot. Info, mam ci. Co to robi? Co to robi? Gdzie? Do widzenia. Co masz zajebane? Gdzie jeszcze? To jeszcze kutek na bredzie. No, już się nie ma. Kraszany, nie stać do pić. Podaj jakiś mokry, kurwa. Ja do Boha. A mokry disco. No tak to zjać. Chodź, to patrz. Albo zero. Chodź do pizzy. Listen do žlinku ako pičku, aha. Vykutnáva pizzy. Ja necelý mokrý. Detail? Detailu. Nie widzę to, ale si mam mokry. Nie, patrz, po prostu to sadzie na nauku masz klapku wszędzie. No do piči. Vidíš, ja som šiel, tak ja keď tu do obe. Kaka Nigo. Koho k tomu dosadie tie nigy, tak idem na ne, poď idem. No a fakt dobre. Tylko zwiedzi z tym sikuliakom starym. Ty to wiedzieć, że trzeba to idzie tak na svetla.